Ja sam bila mlada, on je išao u vojsku i kad je odlazio, stajali smo svi na ulici, ispraćivali sve, puno ih je išlo u vojsku. I onda on došao kod moje mame i rekao je, ovo curicu morate čuvat i ja kad se vratim iz vojske, ona će biti moja žena. I onda sam ja bila kućna pomoćnica u Belom Manastiru, onda sam došla jedno večer u Čeminac kod mojih i on je mene vidio i došao je kod mene i tako smo se mi poznali i onda smo počeli hodat i onda smo se zaručili, imali smo lijepe zaruke, svadbu nismo imali, bili smo siromašni, nije bilo mogućnosti za svadbu i tako. Onda smo se vjenčali 23.6.1969. u općini Čeminac i onda smo se vjenčali u crkvi i onda nam se druge godine rodila najstarija ćerka Ljubica. Za 18 mjeseci se rodila druga ćerka Marija i onda smo tako živjeli dole na Salašu. Živjeli smo teško, sirotinski Nije on imao ništa, nisam ja imala ništa, niti on dobio od svojih roditelja ništa, niti ja od mojih. Bilo nam je jako teško i onda nam se rodilo nakon 7 godina i treće dijete, ali onda smo već malo bolje, onda smo malo stali već na svoje noge i to i bilo nam je malo lakše onda. A moj suprug je jako vredan čovjek. Od mladosti, evo i do sada, ima 72 godine, vredan i radan, ali volio si je malo popit više, bio je jako nezgodan u alkoholu, a inače kad je bilo bez, bio je jako dobar. I djeci je bio jako dobar, i djeca su ga slušala, nikad on nije ni udario ni jedno dijete, ni ništa, ni maltretirao. A između nas je bilo svašta. I potukli smo se, i posvađali smo se, i pomirili smo se, i bilo je svašta. I letili su lonci i tanjuri. Letili su lonci i tanjuri, i televizor, i svašta je bilo. Ali sve smo mi to preživjeli, eto i hvala Bogu doživjeli smo lijepih 50 godina braka. Imamo lijepu obitelj, imamo 2 ćerke, sina, imamo snaju, imamo 2 zeta, imamo 2 unuke, 2 unuka i 3 pravunuka imamo. I jako smo sretni radi toga, jako volimo našu djecu i našu unučad i našu pravunučad. Jako mi je drago što ćemo se na piru sastati i onda ćemo to lijepo proslaviti u crkvi i poslije će biti zabava. Imala sam želju uvijek da imam svadbu, ali onda nismo bili u mogućnosti, nije bilo onda ni od moje strane, ni od njegove i tako samo je bilo vjenčanje, a uvijek mi je bila želja da imam, da se obučem ko mlada, iako ne znam još točno šta ću obući, ali mi je uvijek bila želja da imam vjenčanje, da imam nešto, neku uspomenu za života. To mi je bila uvijek želja i to želim da mi se ispuni ta želja. I meni i mom suprugu. Stefanija primi ovaj prste, u znak moje ljubavi i vjernosti, ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Stjepane primi ovaj prste, u znak moje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Čestitam, možete se čestitati.
boravak, vamo su bile 3 sobe. Jedna fali. Da, jedna fali, srušili smo ju jer je pogodila granata. Ovdje je živjela Ljubica u ovoj. Imali smo tamo svince, čardak, štalu, sve je tu bilo. Tu do Kušnice bila je velika šupa, tamo smo imali kokošinjac, kokoške, sve to bilo ograđeno. 1991. smo mi izgradili kuću, ali smo još uvijek živjeli u ovom. Da, kad nije krova bilo, Da. niste krov stavili. Da, i onda kad je počeo rat, onda su nam i ovo uništili sve. Imali smo svinja, 60 komada, imali smo štalu, tamo 5 krmača, živadi svakake. Od guske do patke, kokoške, pure, sve živo. Ovdje nam je bilo jako lijepo. Cijele ulice su sam gdje djeca igrala, bilo im je super. Bili su sretni. I došla je nesretna 1991. i sve nas uništila, posvađala i tako. A ja i moj deda smo preživjeli lijepo. I posvađali smo se, i potukli smo se, i napili smo se i bilo je dobro sve. Sad ću i sebe ubrojiti normalno. Dole vani sa zastavom. Pa ovo je tebe čekam. Lijevo ide. Nemoj me tako da smo pijani. Slikam da se gledam. Ideš iza zadnji. Da, ne, oni idu prvi sa
osim kako su vjera u Boga, međusobno poštovanje, ljubav i rad, temelji na kojima se gradi uspješan brak. Ako pitam slavljenike je li bilo kriza u njihovom braku, oni će se nasmijati i reći naravno, pa gdje ih nema? Krize su začini života. To današnji mladi trebaju shvatiti i naučiti malo odspjeti, a ne odmah se žuriti, rastaviti. Obnovit ćete pred Gospodinom vaše zavjete. Gospodine, jer sam po tvom daru Stefaniju uzeo za svoju suprugu. Kažete vi, blagoslovljen si Gospodine, jer sam po tvom daru Stjepana uzela za svoga supruga. Blagoslovljen krstenje, unesite. Umnoži Gospodine i posveti ljubav ovim svojim slugu. Oni su jedno drugom predali ove prstene. Neka sve napreduju u sakramentalnoj milosti. Po Kristu. Štefanija primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. Ljubav i vjernost u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Stjepane primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Evo ga mi vam čestitam i možete si čestitati. Pa više vjerujem, tako je pijamanski, vjerujem, da se Dobro. Gospodin s vama.
tek ovdje za oltarom. Ovo je da uzmem isto 50 godina. Dođite ovdje pa evo ga da se oltar. Stefane, napravi fotografiju da vidimo. Evo idu. Idemo sada. Ajde sad stani. Sad hoćemo. O, tu je bolje. Pa ovaj polovi sve. Čestitamo. Čestitamo. Još moramo čekati. Ajde sad ovako da stanemo malo. Hoćete kuma u salu. Tu je sala, sve ću vam nekaj. Tam nekom ima neko. Jel ti radi? Sad prvi puta idem ja. Ajdemo. Da, pa ja vladu skupio. Sestra udata u Četina. I preko nje iza upoznali ljubu i dopisivali se. To je ušilo sam tu voda. Još čekamo.
Mija. Daj ga malo sa slagom, baba, po nosu. Daj ga malo na mulje. To mora obavezno, baba. Sad morate biti vojska malo. A dedu nahranite, a deda vas. Ode deda. Deda pobjego, baba. Čekajte dok ne razreše, ljudi moji. Isuse što su dedu, neka mi vjerati. Jel dobra torta? Daj meni to. Hvala. Aha. Tak, tak. Ajde malo.
Za tebe pjesma? Je, svaka čast. Ajde.
Kada pođem ja? Ajde! Brat, večer drotova. To! Zatvora! Kaj sad? Još! A sad će se... Ostani gore. Ja sam ostala. Ostala je gore. To. Kaže, kuća na kraju sela. Nije babu, Ura! Zove babu da dođe vam. Zove babu odmah. Taj pusti ga vele, taj dugo neće, ne smeta meni kad drugika i si ko otac, tu nema sreće. I kaže, Neka sam istikao, da mi idu baba, malo da napravimo donaciju. Aha, ajde. Neka sam istikao, da mi idu a nek sam isti ko stari moj, dok život ljubi, ja ću lagano. Solo. To, majstore! Ćao, Miki.
Ma nek sam isti ko stari moj. Dok život juri, ja ću lagano. Evo to bilo ništa. Ja nisam baš ovdje često. Jednog dana život moje oči slopi, Neretvom ko škropi, večarina ova, jer zemlju planjenova. Jednog dana život moje oči slopi, Neretvom ko škropi. Javra golan i moj djeda, kud krenemo svijet nas gleda. Javra golan i moj djeda, on nekada, a ja sada. Djeda, zapali slobodno.
Joj, joj. Bijeli dvori, puni veselja. A joj naši bijeli dvori, puni veselja. Ajmo da na, opa! Ej! Majka najviše, ajde čume vjestu, čulo miriše. Ajde velio, čume vjestu, čulo miriše. Kako To ti je Baranja. Navikni se. Navikni se. A ne, neš malo. Hvala bi vam isti za tako. Kome?